mayambu ahanba maktada Manipuri wari yumjauna mayambu amuka hana punemjari asisum mayamna tabada yamna nungairaba wari ama bhapna saduna ijaba wari ama mayamgidamakta puduna laksari wari asi lithokcharapa matamda soikiba lankiba kaya yaurabasu mayamna puksal chauna ngakpiyo haidana haijari wari asi hingliba natraga laikhidraba kanagumba amataga mari lenana ijaba wari nasade bhapna saduna ijaba wari ama khakni soikiba lankiba yaurabasu mayamna amuka hana puksal chauna ngakpiyo haidana haijari aduga amana channel asi mapung phanba matamda saruk yabiboina adomna like amadi subscribe share to biramu haiduna haijari phare mayam adudi ngasigi wari asi haujaраklage ngasigi wari asigi maming maiba potloikiba mafam ningtham thagi ingkraba matamni nipa masa maningi wapal thangba saruk adomdagi mahakse lakle nipa masana ngasi si ingkreda asuk kuina ningtham tha matam yamna sangna lakpase ingsu yamna ingkre ngasi gi numit ase kari numino tarik thaban ga loin hekta kauri oh ngasi si ningthau kaba numit aina tauge khaliba thabaga si taubadi yara roi phare ngasi gi oina di potharage asi haidana nupa masa mahaki kada sanglaktuna pothakre masa mamok singa du swamata laiti mathanta khaktani matam asida hingkhola si kanagumba mata susang bangamdi madugi sumathakta ngalingai matam oibana soroga sisu gari amata sanadi matam asima khoigi khungangda gari amata su laktri san gari na kaithel kaba matamni san gari laitaba kambuna khongna lamsang satuna kaithel kaba sudumak yaunai nupa masa makhoi ohum kaithel karu raba matungda makhongna sumlai sokthabana suloire makhoi mayamgi marak aduda nupa amana sumna herai aita wabana suloire ngihaktang oiraba supotha se haibabu khong asisu san gari amata laitabanina satpa matamda singai hoba haibado oire kamai tok saibana khoi ngihaktang oiraba supotha sidana nupa amana asaigi konthong asida potha si siti lamhang oina tawbanina isongsu songi yengbada yamna nungaiti hoi phare dudi asaigi lamhang asida adam potharasi wa amata ngangdaba mamana baduna sun hairai itaw aikhoina laklibasi khongnadi yamna sangna laiko aikhosu kaino khara tawraga sangari amadi dum lainaba hotnaba yabani matam kuina sangna aikhoi humasi migi sangari da nap hadana adum tongduna lai aikhoi humgi tonganba sangari lairabadi kharasu phagadaba hoine adubu haiba sangari ase aikhoisu paisa nungsa paiba mata sunatabanina sangari ase matik sana saba ngamdido mi atopa lam atopa mapalam dadi gari ga yamna thaunare haiba pau yamna tai khangdreda aikhoi swaisi gari karamba matamda yaurakadabano aduga amata he khangdi ita se thongkala si yaure nghaktang oiraba su pothasi saigi akokpasida dum pothasi asi haina duna makhoi hum asi wari watai nghaktang sanai makhoi hum gi marakta mamana ba amana ita biri ga yaubro biri do amta pirose nghaktang singaga pothasi biri singlaga nghaktang pothabo ina wari watai khrasu sanasi tan sada sadragana mafam jaga sida hinglek pa haibaduni ita ngasai makai khangbu khangludi asidai sida yumjau ama leibugum tawdro hoita yumjau ama dilai sidang yaktang sangaga yengsi haibra sangum sita yumjau si yengbada karigumba amadi adum tawi hoi si adu eragana ahing tomdabida adu maksat pa haibaduni tomdraso dum yai kaino satpa hoida biri yauri banina adum yaida asumna makhoi humasi wari watai sana dana biri adu singli biri adu singba loisilamdai gi tanjaduda kadom thangba sarukdagino khangdi sorok asida san gari mayam ama gurung laun hekta lakpagumna makhol khara tarai ningtham thagi matamna goisinbani laisel longphainaga loina pungtha thabani karigumba posak amatadi udi tabalgi mangala adusu ugadabado laisel longphai mayam singaduna khanjin khibada amata laima yobang amdre mamana ba amana hairai ita sangari natra sangari ase laklabadi sidoina yaukrasi ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯌꯧꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯃꯇꯦꯛ ꯃꯍꯥ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯣꯡꯕ ꯌꯥꯏꯗꯅ
Amana hairaki. Hoini. Adum hek tawkrasi. Ado sangari si makoldi adumaktai. Adubu yobra haibadi sungyaw yorakti. Kamay tawksay bano? Yauraksanida. Adum ngihagtang ngayrasi. Wabana suisa siloyri. Asumna hainaringay matam maduda sangari lakpagi makolado. Adumaktai. Yogbadi sungyaw he yaurakti. Makoy ohumasi karino haidana ngihagtang sukhanjani. Mamana ba surup singlibaduna. Ay tao, sidi mo nga manina. Ngihagtang salaga yung sira, asay po ba? Mamana ba amana? Ngay ko da, tuminadum lay kisi. Asi hayraga san karido, makoy gimanaktam na makol singado naksilak pa haurakli. Makol singado taza bagiwani, masang masadya matuba pangdi. San karido sablipi, nupa amana. Hey, ro, se, ro. Asi hayraga san karido, sablep kri. Kanalaki haidana muna yangi. Adubu masak adu so matuba pangdi. Nupa kara juza tauraga wari watay sana bagumna makoy ginakong adudang matang manaw na tarai. Mamana ba amana? Itaw, nghaktang sangaga yung sira. Makoy humasi, biri taklang bapum na magsing adu suloy na loysili. Makoy humana do na sang lakamong tang diyeng si haidana sangari kam kibay makol ta kibaw domda kung kap kara tangjin do na sangi. Adubo ang hakpa amana, kanagong ba matasulay ramde? Makoy ohong gimarakta mamana ba amana? Kaino da? Hausing yaktang gimamang sida sangari laki ba natra? Aduga mi kara sukumta do na wari watay sanaki ba ni? Aduga kari kumpa matalaitris na karigi. Asum na haido na, makoy ohong masingak sana do na wari watay kara susana do na lay. Makoy ohong na lay da na yingi. Adubo kanagong ba mataudi? Uri bahay babu, sorok to kaktani. Sorok kasi sulap na tam na uban nati, anak pagkarakakta ubani. Atay sorok singa dudi, laisil nong pay mayam sing na, loy na itakupsin bagum tau kirami. Mamana ba marak aduda, mamana ba amana sum na hirai. Itaw, lo, sige mapamase, kay gumba kara tau ba mali. Mapamase kara tadok tu na, kara tu na sasilaw. Asi hayraga makoy humasi, kari gumba amatawi haydana, makoy na purak papoyom singa do, yom do na. Makoy sumayum ta na kongkap kara thang bahorai. Asum na thang bahorak pada kadom thang ba sarok tagi no khangdi. Amu ba mayam pareng sang na pai dana makoy gi kokthak mapa landu na pai kirami. Maduda mamana ba amana yengkhat pada musin mura ba miyoy bagi saban man ba kaya. Makoy gi awang thang ba mai ke somda pai dana sakibado makoy su utu uri. Madu urak paduda mamana bu uri baduna. Hais, itaw, sidi karino. Hayraga anidu su yengkhatli. Anidu yengbada uri. Masak mataw sagu amata khangdaba. Masak mataw so amata khangdraba jiba kaya maromama miyoy bagi saban man bagum su tawi. Makoy gi kokthak mapaduda lan do na paikhibaduda makoy humse karino haidana sap yengaduna lay. Makoy na hainay. Itaw, sidi mafam jaga se lai sanaba miga layra sala. Ay di sasi kay gumba ama itaw tawre. Haidana makoy humasi kire haidana wa kaya maromama ngang bahorakli. Nakal da horiba uwa mayam singadusu prok haidana kana gumba ama na tudek bagumna bakol kara yam na tarakli. Uzaw singadu yam laina nupa ama ni na tawraga tudek pagi makol yam na tarakli. Singsang paira ka nupa ama na asum na hay pagi makol tarai. Asyan he, kara tuna yalo ne. Laikay mi silakri ngay da kara makaydi using asi yan tabaloy horasi. Haidana makoy sunakal tang ba may ke somda tarak pado. Mamaya do lay tok to na ingloy. Ado bukari gumba matalay tawado da makoy sumasada ya masing narakli. Masak masadi ya matuudi makol tamakta nga sadagi makoy na tarak liba mayam sing asi. Mamana ba marak ado dagi amana. Ita, akoy gi birido lay ribra. Birido lay rabadi kara tuna samkhalo aduga yumda kitang tuna hankrasi. Asi hayraga mamana ba amado na birido layri haidana birido samkhalakli. Asum na may samkhalakpa may asyang ba urakpa matamda ngasay makay makoy na ukiba madita kiba mayam singado amata ugi pangkidri. Makoy sumakata na birido thakna do maksali. Adubu kara maning oirap na lapna kanagumba miyoy kara juza tawduna wari watay sana bado makoy su tarakli. Sidi mata mani hadana
makhoi hum su khau thadana siali usina sinna mayum yaukre nongalak kanda maiba nipa masana sumna hairai ngarang ai gi thongalda nupa masa khara juja tawduna wari watai sanaramba male makhoi su ai gi thongal asi wari sanaba yade kanagumba amata hingi matamda laiba yade haibasi khangdraba male ai maiba oi haibasi makhoi su khangjatana tawjari ponida phare handa marak ai su wakhal amadi kaigumba mai khan khalli karigumba thabak ama tawge haidana ai su laigi aruba thabak amadi amamang thakta mufak tawraktriba thabak ama tawge haidana mamang thaktagi khalaklibasi kuidi yamna kuiri phai handakti isingta taraga siba angang ama natraga ahlama oirabasu mahaki asti di aina sungsoi soidana lawdaba yadi haidana maiba nipa masasu isingta taraga siba mi amadi ngairami mahakna khalaklibado noma natraga nomadi sungsoi soidana lakani haidana wakhalda sodoma khalli haibaga tawbaga khulasigi ahlama isingda irakna duna sire haidana makhoi mayam sangduna koithi thine maiba nipa masa mahaksu ahlasi sire haiba khangli tasengba makti nupa si yu ngauduna isingda kumthakibaduda irakna duna dumak sibani turelgi ising asisu khara kana sienbaga mahaksu kakhatpado yunaga khara ngaubaga natai sadi haidana adu mafam jaga adu maktada irakna duna sikhibani laikagi pakhang masa khara na maiba se kauba lakle pakhang masa duna ipu nipa masa tabibro nupa masa sing aduna kauba lakli bado maiba nipa masa su khangli pakhang masa sing khara lakpaduda nipa masa na makhoi gisi ai kauba lakla boire ising asidi irakna duna siriba nupa ase ai natanadi kanagumba mata kumthaduna phangbado madi oithoklaroi phare ai tholaga kai kaino khara hangbiruragi haidana nipa masado mapanda khara tablapna tholai pakhang masa singado angang sa nakhoi kaidauba yaure ipu ai khoigi khulgi ahlam ising taraga sikre asi si ipu na muktang lakhat bidragadi ai khoisu kanagumba mata kumbado ngamnadre ipu na muktang mateng pangbidragadi nipa masado madugi wahiado tabada mathamoy nungda mamon noi aduga mapan thongda yamna nungai taba saraga sumna hairai phare adudi nakhoi hana salamlo ai kona laggi haidana nipa masa so angang singado thadoktuna mahaksu imungda kai keno khara posai si laukthok pasanglai nipa masa nokna sumna hairai aina matam kuina mamang thaktagi ngaiduna laglaba thabak amadi mai pakna tawba ngamgadawre fai sibangni aina pamlibasi si natragadi ai sanariba aina tawge haidana khalibasing asi oithokpa amata ngamlaroi phare aisu kai kaino khara makhadi laikai sigi tawba sajinaraga laikai si khara makhadi aina aigi khubam nangda paisin baibasi aigi apambani phare hairaga nipa masado mahaksu lai khoirambada sangada bapolam singadu puduna lakle turel ta phamadu laklaba matungda laika gi mi mayam amana krik inaduna lairami nipa masana kadai tana senthakiba mali nakoina sida kumthaduna thibada su amata phangdrabra mayam singaduna phangdre haidana hairaki maduda nipa masana phare dudi ai sulai thok tingthau khara tawkige aduga kadai tana lairamgadage haibado ai sung haktang munna yenglaga lai naingonda hairakpado madugi mafam chapchan hekta thiraga phanggadabani phare asi baksang asana khoi phangnaba aina phanglapa matamda na khoi singkhatnaba semba saba tawduna lairo haidana maibani pa masado khubak ahumlak phore masilda su kai kaino murmurum khara sole aduga mamit adu sat pak tholakle aduga masilda laire mafam sapsabi laire hairaga masa mathanta karigumba posak ama sangsinjaduna lai tongbagi mawngda nipa masado tungtung launa sengkhri turel khongban waiduda aduga turel aduda song thakraba matungda masado sungphau phaugalaktabida ising manungda dumak lupkhre nipa masangi haktangi matungda asiba haksang oiriba ahlado tap launa paiduna singkhalai
Laikai gi lairiba miyoi sing adu sukhara thuna sensinari. Aduga asiba hakchang adu singkhatli. Masado tanan nanan lawi. Laina lawduna sibane haibasi kokokna khangli. Nipa masana asiba hakchang ase phanglabanina mathau mangam ngalingai matam masida khara thuna tahoro. Natragadi khara thengjilaklabadi pharak taaba haibado oikadauri. Basasi naraga sibanati laina lawraga sibani. Aduna laina lawraga sibasi khara makhasu yamna pharak tagalli. Thauri yalaga siba haiba yamna pharak tagalli. Aduna ngalingai matam masida khara thuna seba tahoro. Poloi base khara thuna loisilabadi nakhoidasu nungaina ikom komna leiba haibado oikadauri. Asi hairaga maiba nipa masa adugi wafam adu laikai gi ahalaman amadi nahasing aduna illi. Namit tarum taurakpa madugi matam maduda poloi nabagidamakta semba saba hokri. Laikai gi mi poloi ribado nipa masa sumang thong thing nabagidamakta mahaksu ngihakta ngaiduna lairami. Mahaksu atai tai kai keno khara tauba yaba khara tausilli. Laikai gi miyoi sing aduna hainei. Oh, handa marak asi kai kaino khangdi. Turel khongban thangba maike somsi mi kapalauba yamna sutai. Madugi sumathakta mathak thangba saruk asida kwak mayam amana leidana koipai pai. Aduga laikai gi mangpham thangba maike somda kanagumba miyoi khranasu law khongduna sanabagumba ahingi matamda yamna tai. Adu aidi karigino khangdi. Masi kaya thoina matabu khanjindi. Hoi khul laikai sida yu masi kungna taadabanina khanjin phamsu thoi. Makhoi masel wari sanaribado maibani pa masa sumunna tai. Adubu karigumba amatadi khumdi. Ngai haktangi matungda siba haksang ado asti lauthokna bagidamakta taurakli. Asti do laikai gi ahalamana makuta thangjau ama yamna sauraba thangjau ama paiduna asiba haksang adugi lawai aduda khaidaba horakli. Asibadasu yengbada aki tujungba yamna phawi. Koki saruk asida mai sakthekpa horakpa matam oibana saru pola ngakta ngairi. Mayadu ihi hikatuna yengbada yamna nungaitaba haibada oirami. Laikai gi haladuna asti adu lauthokli. Aduga maiba nipa masana. Asti ase mafam chaduna phomu. Masi huina kaina siengkhrabadi pharak onthokna tagadoribani. Hayang choratasu sizinnarakani. Aduga yumdasu yalaga lai gitingi sangdanaba thangadoribani. Aina hairiba thabaksing ase sorat loidri phawadi masi adum thamu. Sorat numit aduda lokthokthuna sizinnagadabani. Asi hairaga asti adu lokthokpa loisilaba matung mafam khangna phumli. Nipa masa su mafam adu munna yengli. Mahakna muk sizinnagadoribanina. Nipa masa na wakhalda khalli. Oh, phamu. Horengi ahingi pung baro hek lan kibada aina muk lokthokduna maital ama phumjalamgi. Hairaga maiba nipa masa su wakhalda momon noktuna mahaksu kai keno jaja yamna khalli. Asum tawdana poloi basiloi silaba matungda makhoi su mayum da loina hanakri. Nipa masa su mayamna hanarakpado maduda matung inaduna lakli. Pung baro taba ngairi mayum da hek yobaga tumthaba su pangna yadi. Nipa masana pung ase baro tadri. Baro taba ngaidori basi onthona wakreda. Baro bu hek tarabadi aisu laikai gi mangpham tana salaga ngasai phungki basti ado lakthokna baisi yamna kana hotnagadoribani. Adubu matamasi sak sindeda. Haiduna wakhalda khanjana duna lairingai pung baro tasingkiba khangaudri. Phare baro hek tasingkhrabanina aisu khutta thang suri ama pairaga chalagi yopa ka pairaga salu yapote ahingi matam asida laipak tawada khangkinabani. Asi hairaga thawraba thang suri masil tum laba ama maiba nipa masana paiduna laikai gi mangpham tana lakli. Mirak narak yengdana lai. Adubu kanagumba amatadi laiburamdi. Khol laikai sida hui khara sukhongnai. Adubu karigumba amata nasungba tawda adum lai. Laikai gi mangpham adu yori. Thaningai matamdadi mangphamga phajana saba natri. Singpai khatuna thamdana mi ase poloiba matamni. Maiba nipa masa ngasai phumkiba asti gi mafam jagado kadai waidano haidana mahakna yengdana thiba horakli. Mafam jaga sabsabido phangli. Thang aduna kabak hogai dana thiba horakli. Asumna asti phumkiba jagado da hogai ba horakpaduda nungsit mayam ase mafam marang khangdan hekta sitpa horakli. Mangpham laiba maike somda. Nipa masa su tawrakliba sabtra singa se mahak suma sado khara khangli. Nipa masana
ꯑꯣ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯇꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯈꯟꯗꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯉꯝꯈꯤꯗꯕꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯤꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯑꯁꯇꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯁꯨ ꯏꯍꯧꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯐꯩ ꯂꯥꯏꯅ ꯊꯤꯡꯅꯤꯡꯕ ꯊꯤꯡꯖꯅꯨ ꯑꯃꯅ ꯊꯤꯡꯅꯤꯡꯕ ꯊꯤꯡꯁꯅꯨ ꯑꯩ ꯃꯁꯤꯁꯤꯃꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯑꯁꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯇꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗ ꯐꯪꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄ ꯃꯩꯇꯥꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯁꯇꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯥꯅ ꯏꯠꯂꯒ ꯄꯣꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯅ ꯐꯨꯝꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗ ꯑꯃ ꯇꯥꯔꯛꯏ ꯃꯥꯏꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯀꯞꯂꯤꯕꯁꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯇꯨꯡ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯁꯤꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯑꯗꯨ ꯏꯍꯣ ꯍꯣꯕ ꯃꯈꯩ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯈꯨꯔꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯨꯔꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯅꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯤꯡꯉꯝ ꯀꯥꯏꯉꯝꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯣ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯁꯂꯥꯛ ꯁꯥꯕ ꯃꯈꯩ ꯑꯣꯠꯀꯗꯧꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯁꯔꯒꯗ ꯀꯥꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯟꯅꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯁꯥꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯐꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯒꯤ ꯑꯐꯕ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯜꯂꯨꯏ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯇꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯅꯕ ꯄꯨꯡꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯅꯕ ꯄꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯁꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯪ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯈꯣꯟ ꯀꯂꯞꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯅꯪꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯑꯍꯤꯡꯕꯒ ꯊꯋꯥꯏꯒ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯨꯗꯤ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯇꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥꯜꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯊꯕꯛ ꯈꯔ ꯇꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄ ꯁꯔꯒ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯊꯝꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯟꯕ ꯇꯧꯗ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯃꯪꯐꯝ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤꯗꯁꯨ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄꯤ ꯂꯥꯎ ꯈꯣꯡꯗꯨꯅ ꯀꯞꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯃꯈꯩꯁꯨ ꯇꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯃꯪꯐꯝ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯃꯤ ꯀꯞꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯊꯔꯤꯕ ꯖꯣꯏ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯖꯣꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯣ ꯃꯪꯐꯝ ꯊꯪꯕ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯝꯕꯥꯜꯁꯨ ꯎꯏꯔꯨꯝ ꯁꯥꯔꯨꯝ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯈꯟꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯥꯜꯂꯤꯗ ꯑꯁ ꯈꯪꯗꯦꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯇꯥꯗꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯇꯧꯅꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯤꯅꯁꯨ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯃꯗꯨꯃ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯍꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯎꯔꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯎꯔꯤꯕ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯊꯪꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯁꯣꯝꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯏ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯦꯟꯕꯒꯨꯝꯅ ꯃꯃꯤꯠꯇꯁꯨ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯎꯏ ꯍꯥꯏ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯑꯁꯥꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯤꯠꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯪꯖꯥ ꯀ꯭ꯋꯥꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝꯅ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯗꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯇꯩ ꯊꯪꯅꯔꯤꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯇꯧꯗꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯅ ꯈꯤꯠꯃ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤꯕ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯌꯦꯡ ꯄꯤꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯈꯨꯜ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯃꯆꯤꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔ ꯂꯩꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯨꯖꯥ ꯇꯧꯔꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯈꯔ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯨꯝ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯇꯨꯝꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ
mikap tholakpa miyuising makhol adu tabada yamna kibasу phawi. Angang mayam amana kappa laubagi makholsu yamna tai. Angang masa phattaba phumkiba mayam sing adu maiba nipa masana kokthok sanaba horaklabani. Asimaknani khul laikai sida makhol yamna tarakliba angang kappagi makhol sarasana taraklibasi. Nongalaba matung maiba nipa masana aina ngarang purakpado. Thawasi tawbadi hauba yari. Adubu khara khajiktang di ngalli haina di wakhalda di khalli. Hoida thabak tawbada thengthaba honadi khara makhasu thuna tawba yai. Adubu thengtharabadi thabak asia phabadadi thengtharabadi phattaba olaki habado madu oikadoribani. Fare maiba nipa masa mahakna tawgadoriba thabak asi mahaki oina di aphabani haidana khalli. Adubu kona thangda masigi phattaba phol lakani kari karamba phattaba phol lakadabano haibado mahak masagi mafamda amata khanjaba tawde. Asum tawdana khulaikai si nongma gi mayamna laibada kirakpa haibado madumak oirakle. Asomdana maiba nipa masana otpa naibasi namit khudingge lepa laiti. Namit pu hek tarabadi laikagi miyosing asi amata mapan thoknaba ngamnade. Masi kari maramgino haiba makoisu amata khangdi. Hana mamang thakki matamda mapal thongda miyoibasi karigumba amata khangba ngamde haibaduni. Nipa masana tawriba thabaksing asina maram oiduna afaba tawduna lakpani haidana khanjanai. Laikagi halamansing asinasu maiba nipa masada laigi thawk tawnaba amuktangdi tawbiyo haidana haijai. Adubu maiba nipa masasu kabak yenglaba matungda mayam mamangda phaba kauba laiti. Aduna lai ase khara makhaisu kana na tawribano masimadi aisu haitre haidana maiba nipa masana adumak kanthoi. Matam ase asumna hokri. Khoimu maiba selungi manakta mahak asi maiba tamduna laibani. Selungna khoimu nangsu kai kaino lai sanabase hairabanina ojana nangidamakta ngasi haiba numit asidagi bor pirabani. Aingondagi hen haijaba oijaro. Khollai kaido nang namuktang di kai kaino awana tabadagi sukallo. Maiba selungna hairakliba wafamado maduda khoimuna hoi oja ai su angamba thakta khullai kaiduda awana tarakpa singado loina ngamjagi kanba amata chithadana. Ado nangna khangadaba amana nangna karigumba lai phataba sanaraklabasu afaba hiramta sanajau. Mina phataba tawrakpada nangsu ngakthoknabagidamakta tangai phadrabadi mado sanadaba yadabani. Mina phatraba tawraklabadi nangna su phattaba tawraktuna phatriba miyado maru phangna muthatkadabani. Hoi oja aduga nangna khangdragana aingonda lakpa yani. Hoi oja amadusu ai laksagi. Ado khoimu aina takiba mayam singadu nang kaugdi kauraroida nang soingondagi hena haibaga sap manarabagumbani. Yare yauro haidana khoimudusu adum lakli. Mahakti khulasida tholiba mayam singa siamata khangba janati. Selungi mayumda laina laigi thawk tawribani haidana oja maibagi phamthon kanabagi damakta mahaksu matam kuina sangna selungi yumda lairaklabani. Khoimuna sum lakpada mahaksu makhongna dumak lai. Khulasi yawgadaba yamna walida. Aina maiba tamuribasi migi awana ama nungaitaba khotaba mayam singado aina yengthoknabagidamakta tawbani. Adubu ngasai ojana hairakibada phattaba thabak tawba mi yawraklabadi phattaba thabakna laman khummo hakibado aibu phattaba thabak asi tawba hinagadra. Haitrabasu ojana pirakpa lairikasi sidagi hekta yenglaga isu adumak yengba tabani. Sangyeng makhal miyoibani nupa masani thengnarabadi ngamnaba makhal mayam ama thengnaba tabani. Fare aisu yum yawnaba chatlage adubu yum ase lapti lapkhreda haidana khoimugi masada wakhal khalli. Asumna khanna lakpa maramna mamangda uriba singmayado madugi wangmada lairiba singaduda langja kwak mayam singna mathak aduda laina pairibado khoimu surakli. Khoimuna ada pairibasi langja kwak natra. Mani langja kwakni. Sidi akhoigi khul malida. Mani sidi mataw karamna khulasi awana nanglabra.
ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯖꯒꯥꯁꯤꯗ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤ ꯌꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯗꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠꯇꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯣꯡꯀꯥꯞ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯡꯗꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯈꯔ ꯊꯨꯅ खरा नक्सिलक्लबा कान अदुदा तुरल खोंबाल वाइदा लैरिबा लंबी अदुदा अदुम लाकपनि खोइमुना सुम लाकना महाकी मसासे करिगुंबा अमदि इतौ तौरगा वाबा होरकले खोइमुना अस इसासे वाबना सुयाद्रे तुरल गेसिंग असे खरा खजिखक थकलगा पांगल असे हाप याब्रा यंगे ओंथोना सुवाख्रेदा अइना ओजागी मनाक्ता माइबा तंबा सत्पा मतमदा इसासे अदुक हाकना सुवाखिदबनि अदुबु करिनो ngasiगी numisidi haifam khangdani isasi yamna waba haibado oire phare turela sidai sung haktang kumthaduna ising asi thaklaki aduga makha tana muk chatpa yabare yenglaki haidana khoimu su ising makha thangba saruk aduda kumtharakle ising ado khara thakpa horaklaba kan turelgi mathak thangba saruk adomda I mayam ama oro launa tarakle turelgi ising oina sialiba marak aduda I mayam ama ngangsangang duna tarakpado madu uba matamda masado pakhatpana pik thalli sidi karino inatra mane ini sidi hairaga khoimu su masado pakhatpana pik thalli turela sima khoigi khulsu phauduna lakpani adubu phauduna lakliba ising asi makoigi khuldagi chentharakpa ira natraga karamba khuldagi chentharakpa ino haidana wakhalda jajat khalli khoimuna karamba khulda awana tarabano ai khara thuna sataba yadre isasi wabana suyadre phare khoimu suma sadu ngamda masadu tanna phuk hogoli aduga khongthang adu tande mande thang dana lai asum tawdana hingi nongalam dai matam maduda usina sina makhoi khul adu yokselakle makhoi khul ase hek khongthang ba horaklaba matam maduda khoimu masada sabanung sit khara thenglakpaduda masa se kaigumba khara da khalle khoimuna khul laikai sidi awana soidana taramba yare aina ngasai makhai singna na lakpa sidi ai khoi gi khul asida oire mathaka sida sunumidangi matam phawbada langja kwak singna leidana paiba leptri laisil nong phai maraka sisu masi kaigumba khara di adum thokpa yaina thomba yai misu kanagumba mata ahingi matam oijarabasu nongalam dai matam khudingi hek chathok khotok pa tawba halaman singadasu kanagumba mata sudri sidi karamno ai su yumda sangadoribasi isase onthokna tankreda asi hairaga khoimu masado tande mande adum thangdana lai asumna lakpaduda khullaikai gi mi poloifam jaga du yorakpaduda mahaki masasi khanghaudana tu sunglai khoimu amaiba ama oina mahaki masadasu ngakthokna ba khara makhaisu tawdana lai nungsit asaba mahaki masada thengbaduda khoimuna laikai gi mangpham asi kanagumba miyoi kharana hogaiba yaurena phare aisu tunghanna yengdabida yumda adum chatlagi haidana lakpaduda turel khomban thangba maike somda angang mayam singado yau lauduna kappagi makhol tarakle khoimu suma sada karino haidana khanjanai khoimuna tunglai thoktuni lubada kanagumba amata dilairamde aduga nakal ki mangpham thangba nakala somdana nupi ama natraga nupa ama makhol pulak punsinaraga kapalaubagi makhol yamna hauna tarai khoimu makhol adu tabada mahaki masada karino haidana ahanbada khara kige tawrami mapunsigi maduna ahanba thengnaba oibanina masado khara khoktak sai adubu mahak sumaibani haidana wakhalda khanduna mantra khara soli masa maru singadu taithokdi sangba ngamdanabani haidana suankibaduda karigumba amata suma khol tarakhidre khoimuna oza selungna lai phataba mayam singna karigumba nangina sada khudum jalakkadarobadi nangsu kaino khara pambai sisinau haibado aisu khanglei khullai kai sikanagumba amana goro launa otkadari masem matam sana kandaba yadi haidana maiba khoimusu nongalaba matamda mahaki mayumda sanglage haidana nongpungan ngalaba matamda mahaki mayumda sanglei mama thambal amadi mapa thambausu nongan thorakpadu da hogalaklei
Masanupa laktuna sumang matol aduda leppaga layrambaduda mapaga mamaga yamna harausay. Mamana, ibungo, nang laabro. Isa laay haibaga mata khangawdre. Ima, hoy ay lakli. Ado, khulay kay si karigumba ama itaw tawba malida. Mama nawa mata nganganu haidana, tumina layo haidana hairai. Mapa thambaw na. Ibungo, lao. Lamsang lakpaduda nang su waramani. Imungda khara thuna sanglaga na sado pothanaba tawru lao. Mapagi wahiaduda karigumba mata haiba tawda aduma imungda sanglay. Makoygi imung ase hek sanglakpa matamda khoimu mahaki manatonda yamna hainataba manam ama namlaki. Khoimuna. Manam sidi. Baba, manam sibu karino. Mapana. Ngarangdagi asum namduna layrabani. Ay khodi tumba matamda natona se mensilaga tomi. Karino khangdi hingay manam oina nami. Yung masigi ako'y basida hingay manam nami. Atopa laikay gi yung singdasu khara makay di namba yawi. Khangdri da ibungo, laikay si karigumba ama dum itaw tawi. Koy muna. Baba, ay nalakpa matamdasu, kung laikay si karigumba ama taw kadaba sumali. Awa na khara nang bra. Handak maraka sinasana yung ba matamda iyayadi. Kung laikay si kong hek tangzilak pahorak pada, nung sid asaba na humlai. Madugi sumatakta, ay gisasi karigumba ama itaw tawraga. Langsa kwak mayam sing na kway pay-payraga sana basi ay gimita yam nui. Matam kuy na mamang tagtagi madugi thawong singado adum tatan uraklay. Hana mamang tagtagi. Mamangi kura ibuhalado ising tado na sikiba matamdagi hauna. Kulay kay si karigumba ama itaw-taw do na laklay. Oh, ay kuy gi. Lay kay gi ipu ibuhalado lay traba. Baba, mataw karam na lay kidabano. Khangdre. Yu thaksilagay isingda kumluy haibara. Maduda turelgi ising asina iray kan na siyalakpaduda adum siyan thakrabazani. Maiba nipa masa na tawraga asiba haksang adu sulawkhatli. Mahak hek sikibadagi hauraga mangpam thangba maike somda magi khonjal ta napungnin nillaga hingi matamasi kappalawba dumak tawi. Khangdre ibungo handa maragasi gyamenga ama tehek tadre. Khullayka gi miyoy singa sisu yamna wana len bahai badoire. Mangpham jaka silalaga satkani khanbada awaba gi masakni. Lalon itik tawnaramba pumnamak singadusu loin hekta kiba pumnamak singasina phajinduna thamli. Khangdre deibungo nangna maibo oiribani haidana maiba tamba saluribado maduna mai paktuna laklabadi khullayka sinangna muktang dikalu abhaba asumba tawduna. Ngasi phawbada kanana tawribano gyamenga amate hek tadi. Maiba nupa masada amutang di yengthokpiyo haiduna salui. Mahakna ngamdre haidana adumak hairai. Maiba nupa masana. Baba, maiba nupa masadi yamna haiba taine. Aduga mataw karam na mahakna. Khangdi ngangna sanaba swamata yadre. Hanadi khara ngangna ba sanaba yarambani. Handaki khulay kay sida khurai bola si hek sikibaduda madugi matungdagi mahaksi ngangna ba mate hek yakidri. Baba, ay horen amutang kay keno khara tawraga yengi laimi thalaga amutang yengi. Asi hairaga numitaba phawbada ngairami. Saksaba toklaba matung numidangi matamni mama thambal amadi mapa thambau sulay. Makhoygi imungda hingay manam namlibasi masi hana koknabagidamakta khoimuna akoybado ising saithoi mantra khara swalaga khoimugi mapa thambawna. Ibungo, hingay manam ama inam namlibasi masi karigino. Baba, hingay manam namlibasi masi laiphataba laklamdaygi khudam sayeng khara takpani. Hojikti kaisu thoidokpa amata tawraroida. Hoi, nangna khara phanaba khulay kasi aigi imung asidagi hauna nangna muktangdi yengthokpiyo. Baba, kaisu thoidokpa amata khalunuda aina thokpa dumak tawgi. Hairaga lamyay duda duk amakak katli kental masa masu thali. Kubak ahumla khuraba matungda laigi tinggi lamit thanduna yengnaba haidana khoimusu semba saba horakli. Asumna mahakna yenglakpa matam aduda mahakna mamit usina sumna hai. Khulay kay sidi onthongna wagadawrida. Kamay tawni sidi. Mapa thambawna. Ibungo,
Kaidaw yaure. Baba. Khulgi naitom tariba yum. Maiba nipa masa hariba maiba yamna haikrabasina. Khul laikai si mahakna kuro launa otlaga leiri. Ising taaduna sikraba. Ipu ibuhalgi mahaki astidu sumahakna pasinduna. Patraba thawai mayam ama mahakna sanaduna. Khul laikai si aki akhang nanghalli. Baba masi yariba makai tawdanabadi thingbana di phabani. Adubu haujikti mahakna sanariba singa se kanagumba amatadi hairukino. Khara khajik matam ase numit nini humni muk laukisi. Asum tawdana numit kharani hawkhari. Maiba nupa masadi khoimu ase maiba tamduna lakle haiba sim hakti karigumba amata khangde. Yum asisu wangma khul laikai pulap puna leiminarabasu. Laikai khundon ka khunjin ka oiminaba haibado madumakti oi. Maiba nupa masana yamna kanna hotnaraba matung sapu ahingba ma puthorakle. Sapu ahingba sida kaino laikagi mitam mayam ama saduna mahaksi mitam mayam ama masing suna saraga sapu ahingba manung aduda hapsali. Adubu mahakna khoimu asi yumda lakle haiba khangdabanina mahaki mitam adudi hapaudre. Khul laikagi mioi pumnamak singgi thawai mi ado mahakna amamam toina loina kauduna sapu ahingba duda thawai ado sanghankre. Khul laikagi mioi sing asi sumadu tawriba sing ado amata khangba janate. No nga laklaba matamda masase anam ahasuba karigumba posak ama adum tawduna itan-tanba. Asigumba thawdoksing ase thokpa horakle. Tasengna maiba khoimuda maiba oi haiba se atai laikagi mioi singdi khangdri. Laikagi mioi sing atai sing adudi masa sing aduda aki akhang mayam amasu nangba horakle. Sana tung thangba saruga sida kanagumba ama lakpa adubu yengda yengthokloragana karigumba ama tasu leiramdaba. Asigumlaba kira ba thawdoksing asi uba horakle. Mana kongda su angang kapagi makhol mayam ama tarakpa aduga si khraba mioi singi khonjal mayam ama na kong aduda punin ninba haibado oirame. Asum tawdana khul laikagi mioi singse amamam anida oirabasu maiba nipa masagi manakta chatli. Maiba nipa masasu laknabani haidana yamna toina tawbani. Adubu mahakna khanjariba pumnamak sing asi lakli. Khul laikagi lakliba mioi sing aduda mahakna amamam toina sumna hai. Yengo khul laikai si ana maha loina suhalli. Masi kanagumba mana thokpa thawdokni. Adubu nakhoi aina thawai si nakhoi gi thawai asi mangba yana leiri. Asi hairakpada khul laikagi mioi sing adu loina pakhatnare. Maiba nipa masana nakhoi na matam sangna hingge hairabadi nakhoi gi khut aduga gi khut asiga pulap paiminaba tare. Hairaga khul laikagi mioi sing lakliba mayam sing adu mahaki khut aduga samnare. Asumna samnabada khul laikagi mioi sing makhoina punsi kadaba sahi sing adu madudagi sahi amamam loina khaiduna maiba nipa masasi mahaki punsi changjel loina hapseli. Asumna laison tinson khara tawraba matungda makhoi masa sing aduda ana mahasuramba pumnamak sing adu loina kokre. Laikagi mioi sing adu sunungaire haidana magi mayum singda satnakre. Asumdadi khoimugi mahaki mamado amadi mapasu ana mahasuba pumnamak sing adu khul laikai na satnariba sing asi kai karamna tawribano haidana masanupada hangi. Masanupana ima makhoina satnariba si thawaidul hoba soidana oiramba yai. Ado imaga ipagadi aina phana batawrage. Asi hairaga phana ba mamaga mapaga anido mahakna lai khuram lami. Asomdana maiba nipa masa khul laikagi mioi mayam ama laklaga thambal amadi thambau laktriba karigino haidana mamit usinduna yengi. Asumna yengbada makhoigi punsi changjal adudi kasu ikai kaidana dumak lairi. Masi kari maramdagino haidana mahaksu yamna kupthana yengbada masanupa khoimu asi maiba phajana hairaga lakle haibasi mahakna su khanglei. Mamit ado i mo ngangtuna pangtholakle aduga sumna hairai. Aina sanariba lai pumnamak sing asi kaisu leitraba petawa nangna khanglaba aduga nama napadasu nangna phanabasu tawri. Aina khul laikai sida salak sana olakpada nangna kanba ngambara yengo. Asi hairaga numidangi matamdagi hauraga maiba khoimugi mayum taana laitin thaba horakle. Khoimu sum hakna ngamjabi thakta mahaki oza selungna hairakhiba sing adu ningsinglaktuna mahaksu lai phataba sanaduna phataba masel thengnaba horakle. Asum tawdana
numittumadi mabani na tawriba pumnamak singado khulai kai sisu thak thak launa kiba haibado irame lai phataba masel thengna baduda khulai kai gi horiba uwa mayam singasi prok prok launa hekta tekbagum tawi yumlon kairona ba singasi su kibana thak thak launa ni khulgi miyoi singasi su amatta mapan thokpa tawda masa singado thak thak launa ni sorok asisu kanagumba miyoi kharana question senduna sanabagi makhol kayana pungnin nilli asum tawdana numittumadi adumak hawkhre nongalak-laba matamda khulai-kai gi miyoi khara pulingaida khoimuna sumna hai khulai-kai gi miyoi sing ai karigumba khara hajage aise maming yamna satlaba maiba selongi satra makhakni khulai-kai sidaina lakpa matamda anam ahasuba asi hana thengai madugi sumathakta khulai-kai si hana dagi hauna awana taduna lai haibasi aina khulase hek lakpada dumak khangkhre khulai-kai si langjaw kwakna numit khudingi pai dana mi kana kana ahingi matamda thokpra haiduna ko yengli ahingi matamda thoktabana maram oiduna kanagumba amatasu thawai mangde aduna handak khulai-kai sida awana tarkliba mayam singasi atai kanagumba amata nate hairaga khoimu lakak tawi mayam singaduna kanana no haidana hairai maibani pa masani haidana khoimu na khanghali mayam singakpana loiri khoimu mahakna tamjaruba mahising aduna maram oiduna mahaksu karigumba kharadi khanglaponi khoimuna yengo aikhoigi laikai-da ipu ibuhala si sing taduna sikhibada aina sum yengbada mahakna asti asi laukthokduna mahakna pukhre aduga asti asigi muhutta maitala ma thamamduna mahakna sananingba mongda khulasi sanaba horakpani khulai-kai sida mi siminadi thoandabida mapalda karigumba ama hek thokluba matamda misi mina thokadoribani aduna khulgi laikai gi miyoi sing asi numidangda kanagumba mata thokna dabana mahaksu matam kuina sangna mamangdagi kana kanano khul laikai gi miyoi sing asi thokpra haiduna ahingi matamda kupsen sen aduna lairi masigi pawa se taba matamda laikai gi miyoi sing asi su thajare khul laikai gi miyoi sing sawaraba mayam sing asi haudana maibani pa masagi mayumda lakle maibani pa masa su thorakle aduka kaigino haidan hanglai maibani pa masana hai aina sanariba mayam singadudi khulai-kai se phanabani ngarang na hanta maiba tamduna laklaga petawa ma na hairaga na khoi mayam thajarabra ha ate aina khulai-kai sida phaba thabak tawkiba mayam singado chanaba yadrabro asumna hairakpada laikai gi miyoi singna amaiba nang na tawriba pumnamak singado aikhosu hanadagi singna lakpani nang mamang thaki matamdagi yamna haiba maibani haiba khangni aduk yamna hairaba maiba nangna khulai-kai na sagi pokna phamlamda masida wana taraba phawbada nangna yengba haitaba haibasi nangi khutkarigi yawramloi aikhoisu hana singna lairambani khulai-kai gi miyoi sing aduna yamna phingna adum hairakpada maibani pa masa ngaikho aina phaba thabak tawi haibagi khudam saing khara mayamdu uchagi ngihakta ngairamu asi hairaka thong ado lonsilami maibani pa masasu mahakna tawriba pumnamak sing asi khangkiba tare haidana siang khrage haidana mahaksu thorang tawba horakle khulai-kai gi miyoi singa thong lonsingkiba si kari maramgino haidana mayam asi su khanai asum tawdana maning thong ado hangdoklaba matung maibani pa masasi wapal thangba maike somda sienkhre khulgi miyoi khara suna hui maduda hatlo haidana mayam asina koitan tanarakpaduda nipa masa su karamna sengadabano haibado mahaksu khanpham khanglaktre makhuta su lairik masa makonduna seli upai laitre laikai gi nahasingna koitan tana duna selakpada mahaksu upai amata laitre maibani pa masa su sempham laitabaduda mahaksu tumina lai khoi saunaraba miyam sing aduna mahaksi hingna mai thara se haidana wa amada makhut ado makhong makhut loina pullaba matungda laikai gi mangpham tana lakle maibani pa masada hingna mai adumak thare maibani pa masana siramdai gi matamda nakhoi aina kaidoraki yango haidana masilda su yamna solami asum tawdana khulai-kai do mahakna otlamba mayam singado maibani pa masa se sikraba matungda pharani haidana mayam se khanai phanabani haidana maiba khoimuna su kaino khara tawduna lai khuram thokle phaba kauba laikhidre mahaki makhutta pairamba lairakadusu maiba khoimuna pairakle khoimuna asok phatkhidraba mi ase khulai-kai sida pokkani haidana poklamlibase lai si su angakpani
Masiki matungda maiba potloikiba mafam maiba nipa masana potloikiba mafam asi ahing nongsoi phawbada mi khara satpa hongnarakli. Kaisu thuidokpa amata tawdre haidana tasengna hana tawramba akia khang mayamsing ado karigumba amata hek tawrakhidrabani. Aduna khulaikai miyoising asi sodum satlage haidana numidangi matam oirabasu kaithal chathok chasin se adumak tawba horakli. Nongma numit ama pakhang masa ama saksana basalubani. Halakpa matamda laikai mangpham maiba nipa masana tongana mahaki poloikiba jagadu yorakpada karigumba makhol khara taba horakli. Sida lau hai sida lau haidana tung thangba saruk asida kanagumba miyoi amana kaurakpagum tarai. Pakhang adu phatlai thoktuna yenglubada kanagumba amatadi leiramdi. Pakhang aduna kaino sida natra hojikta kaurakpado manida haidana sengi tawi. Adumna sengi tawrabasu mahaki makhong aduda kanagumba amana yanbagumna tap launa pairai. Pakhang masado yengthai adubu kanagumba amata hek leiramdi. Tawriba pumnamak sing asi karino haidana pakhang masado amuk mamang thana siali. Adubu senjai haibagi wani siembadu sungyau hekta yoba ngamlamde. Pakhang masaduna karino haidana adumak siali adubu upay amata leitre. Mamang thangba saruk aduda mahakna sum siali bani haidana tawribaduda saisu suraga ahlam adum satpagum tawi. Pakhang masana ada lairisi kanano sibo ahal natra man mahaki manaktamna dumak satlagi haidana pakhang masado mamang thangbada saliba nupa adugi manakta khara thuna sanglai. Ahal oiraba misak adusu saisu suraga dumak satli. Ipu aigi sasya ki khang yamna nangle ipuga pulap puna saminasi. Ahal adusu wa amata ngangde adubu pakhang masado dumak saminai. Asumna sum nuwari sara lakpana ahal adudi wa amata ngangde. Pakhang masaduna masaksi amuktangdi yengi haidana yengsilubada laikidraba nipa masa maiba nipa masado oiraga leirami. Mahaki phibamado mamai nakal na mamai na sakibaduda maya ihi higattuna leirami. Madu ubada pakhang masase kibana masasi yadre. Maiba nipa masagi thawayado mahaki mamit adusu makhada prop launa hekta kiali. Mayadusu hekta kiali. Akiba phangle mahaki saktamado pakhang masadu di kibana masasi lengba lakpa ngamdre. Maiba nipa masadu gi thawai aduna pairakliba saisu ado pakhang masadu gi mamita saksak launa thinjili. Pakhang masadu khudak aduda mathawai mangle. Maiba nipa masana ha khanglabra hojikti aigi thawai kiam sakti laige haibado nakhoi yengo. Maiba khoimu nangna lai sanaba losingani haidana yamna kana tawribado mado kaidawnungdo hoithokpa ngamloi. Aina sanagani haidana thawa yauna sanaramlaba lai phatraba mayam singadubu nangna matau karamna loisingani loisimba sunga ngamloi. Asum tawdana khullaikai sinumit asidagi hauna awana taba horakli. Misimina sumathang thokpa horakli. Khullaikai gi miyosing asisu laikai gi mangpham asi landuna satpa ngamdre. Laikai gi miyosing na satpa ngamlaktabaduda mayam sangduna muktangdi phanaba yengbiyo haidana maiba khoimuda hairakli. Maiba khoimu su hotnaba yaba hotnari adubu mai pakpa ngamdre. Kaina thangda mahaki ozado kauraba kanda mahaki ozado su lakli selungsu. Selungga pulap puna yengminaraba kanda khullaikai sida hana tawramba awana pumnamaksing taramba dasa pumnamaksing asi loina kokpa ngamle. Khullaikai na sodumna pharakpaduda maiba selung amadi maiba khoimu bo yamna thagatpa haibado oirami. Asum tawdana khullaikai si hana maiba nipa masana sanaramba pumnamaksing ado yamna wana loisingki. Hana gi matawgum mara tapna adumak ingna sikna khullaikai si panduna nungai yaifana laikirami. Wari asa matang asida loisinjari. Wari asa nungai rabadi like amadi subscribe share tawbiramo haiduna jari. Phare mayam adudi ngasigidi matang asida loisinjaragi. Mathangi warida mo hana thengnarasi.